Menang sorak kampung tergadai. Kisah ini diangkat dari sebuah legenda. Di zaman dahulu, terdapat seorang tua bernama Pak Kaduk. Kehidupan Pak Kaduk boleh dikatakan sangat sederhana. Beliau mempunyai sebuah rumah, tanah untuk bercocok tanam, dan yang paling beliau sayangi adalah seekor ayam jago. Ayam jago Pak Kaduk amatlah gagah. Ayam ini amat disegani di gelanggang perlawanan. Ayam jago ini jugalah telah banyak memberi Pak Kaduk berbagai harta karena memenangi perlombaan demi perlombaan laga ayam. Begitu terkenalnya Pak Kaduk dan ayam jagonya sehingga sampai ke pengetahuan sang raja. Raja begitu takjub dengan berbagai berita yang beliau dengar mengenai kehebatan ayam jago Pak Kaduk dan berhasrat untuk melihat sendiri ayam jago yang dimiliki oleh Pak Kaduk. Untuk tujuan itu, beliau pun bercadang untuk mengadakan pertandingan laga ayam peringkat kebangsaan dengan rancangan agar Pak Kaduk dan ayam jagonya ikut serta pada pertandingan tersebut. Berita mengenai pertandingan ayam laga yang dianjurkan oleh raja tersebar ke semua negeri, sehingga sampailah ke pendengaran Pak Kaduk. Pak Kaduk amatlah gembira dan begitu bersemangat untuk ikut serta. Beliau tidak sabar menanti hari pertandingan. Sebagai persiapan, beliau melatih ayam jagonya dan menyediakan pakaian yang terbaik untuk menghadiri pertandingan yang dimaksud. Tibalah hari pertandingan, ayam jago Pak Kaduk menyertai perlawanan demi perlawanan. Kaduk memenangi semua pertandingan yang diikuti. Hingga akhirnya tinggal ayam Pak Kaduk dan ayam laga sang raja. Raja telah melihat kegagahan ayam Pak Kaduk. Beliau meyakini bahwa ayam laganya tidak mungkin dapat mengalahkan ayam Pak Kaduk. Beliau bimbang akan maruah dirinya di mata rakyat sekira ayam jago beliau dikalahkan oleh ayam jago Pak Kaduk. Beliau juga merasa cemburu akan kehebatan ayam jago Pak Kaduk. Dan sebagai seorang raja, beliau berpandangan sepatutnya ayam jagonya lah yang harus menang. Beliau pun berpikir mengadakan helatan bagaimana untuk mengelakkan kekalahan dan bagaimana dia bisa memiliki ayam jagonya Pak Kaduk. Akhirnya beliau membuat satu rancangan. Beliau menjemput Pak Kaduk untuk menghadiri suatu jamuan makan malam sehari sebelum perlawanan akhir dari perlombaan. Pak Kaduk pun menghadiri makan malam dengan penuh rasa bangga. Sebelum acara makan malam dimulakan, raja berkata kepada Pak Kaduk, "Wahai Pak Kaduk, esok ayam kamu dan ayam beta akan bertanding. Maukah kamu bertaruh? Sekiranya ayam kamu menang, beta akan kurniakan kamu sebidang tanah seluas tanah kamu sekarang dan beserta rumah baru. Tetapi jika kamu kalah, kamu harus menyerahkan tanah dan rumah kamu kepada beta, dan kamu perlu berkhidmat untuk memelihara dan melatih ayam-ayam jago beta." Pak Kaduk merasa gembira dengan tawaran berkenaan karena beliau amat yakin akan kemampuan ayam jagonya. Pak Kaduk terus saja bersetuju dengan taruhan tersebut. Acara makan malam pun dimulakan dengan penuh kemeriahan. Pak Kaduk dilayani dengan penuh keistimewaan, sehingga mabuk dan lupa diri. Raja lalu mencadangkan bagaimana agar ayam jago kamu dijadikan milik negara. Beta yakin ayam jago kamu akan menang. Dengan kemenangan itu, beta akan mendapat berbagai hadiah untuk membangun negara. Negara kita akan masyhur. Dan sang raja mengatakan akan memberi nama ayam jago kamu itu dengan nama kamu, si Kaduk. Nama kamu juga akan menjadi masyhur di seluruh pelosok negeri. Pak Kaduk terdiam sebentar. Pak Kaduk amat menyayangi ayamnya.
Tapi ia sukar menolak permintaan sang raja karena kata-katanya sendiri dan karena tidak mau mengingkari sang raja. Sang raja berkata lagi, "Kamu pandai melatih dan menjaga ayam jago. Beta akan mengganti ayam kamu dengan ayam beta. Kamu boleh melatih ayam itu untuk menjadi jago yang lain." "Baiklah tuanku, hamba bersedia untuk menyerahkan ayam hamba untuk negara." Raja sungguh gembira. Ia lalu menghadiahkan ayam jagonya kepada Pak Kaduk sebagai gantinya. Majelis pun berakhir. Semua yang hadir pulang ke rumah masing-masing untuk pertandingan akhir ayam jago kebangsaan pada esok hari. Pada keesokan harinya, orang ramai-ramai berduyun mendatangi gelanggangan pertandingan untuk menyaksikan pertandingan akhir. Semua orang berteriak, "Kaduk, kaduk, kaduk, kaduk," bersahut-sahutan dan bergempita. Orang ramai berteriak, "Kaduk," karena menyokong Pak Kaduk, karena menyokong ayam baru si raja yang telah dinamakan si Kaduk. Pak Kaduk sungguh berbesar hati mendengar namanya diteriak dan disorak-sorai oleh orang ramai. Ia begitu gembira sehingga lupa diri dan lupa segala-galanya. Ia terlupa akan taruhannya dengan sang raja. Ia terlupa akan pertukaran ayamnya dengan ayam raja. Ayam kemudian dilepaskan, maka berlagalah kedua ayam itu dengan sengitnya. Teriakan tidak henti-hentinya, "Kaduk, kaduk, kaduk, kaduk." Bergempita sorakan penyokong Pak Kaduk dan penyokong si Kaduk. Mendengar teriakan si Kaduk, semakin bergema, Pak Kaduk semakin bersemangat dan lupa diri. Ia melihat ayam laga yang telah diserahkan kepada raja membaku hantam ayam yang sedang dia gunakan dari pertukaran itu. Ia terlupa ayam yang jago itu bukan lagi miliknya. Sorakan Kaduk mengelirkannya. Akhirnya si Kaduk menang dalam pertandingan. Semua yang hadir bersorak, "Hidup Kaduk, Kaduk menang." Hulu balang dan pembesar istana meneriakkan, "Kaduk," karena menyokong raja atas kemenangan ayam barunya yang bernama si Kaduk. Rakyat berteriak, "Kaduk," menyangka Pak Kaduklah yang menang. Mereka tidak tahu apa yang berlaku kesepakatan antara Pak Kaduk dengan sang raja. Pak Kaduk berlonjak kegembiraan atas kemenangan ayam yang bukan miliknya lagi. Ia melonjak kegembiraan karena namanya disorak dan diteriaki oleh orang ramai. Orang ramai pula tertawa melihat gelagat Pak Kaduk yang girang gembira. Pak Kaduk makin gembira karena menyangka orang ramai gembira atas kejayaannya. Tanpa disadari, saking gembiranya si Kaduk berlompat sana sini, pakaian dia pun terkoyak. Pak Kaduk lalu memeriksa seluarnya. Beliau merasa sungguh malu. Begitu malu, berlari ke hutan untuk bersembunyi dari orang ramai. Setelah beberapa hari, barulah beliau secara bersembunyi kembali ke rumahnya. Malang baginya, tanah dan rumahnya telah dirampas oleh sang raja. Barulah beliau teringat akan perjanjian dengan sang raja. "Hai Pak Kaduk," menang bersorak, tapi kampung tergadai.